My people, I greet una. Obedient family worldwide. People wey get sense, wey get brain. I wan ask una, how many of una don notice say this election so, dem no dey go chop agbado for street again? Dem no dey go meet student dey chop, follow dem chop rice again for inside classroom. Dem no dey go meet akara woman dey fry akara again for junction. Dem no dey go meet people wey dey roast corn, roast bole for road, chop bole, ripe plantain. How many of una don notice say Dino never carry a train of groundnut for head dey hawk am up and down? How many of una never notice am? Eh? Make una dey see pictures of them. Make una see, make una dey see them. Una dey see them. Make una dey see them, dey give person change. Make una look. Then make una watch Peter Obi own. The time wey be governor be this o, governor. Only him one buy laptop go dey share for students. That one na person wey mean say, be say e mean well for the citizen. Not just that. Again, dey encourage people make dem go school. No, Peter Obi no be person wey be say you go dey school, course wey you suppose study for 4 years, you go dey use 8 years take study am. You dey see am? Imagine person wey dey governor like this, governor wey dey as governor, dey give students materials wey dem need for school. Now una dey tell me say una no go vote for. Rather, una dey prefer who carry bullion van for house, then dem come share 2,000 for una. Money wey una go chop, na, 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 na. See person wey dey plan for una future. Una dey tell me say I dey use violence. Una never see. If you take me to knack hammer for una head, me I take put sense, I go do am. Yes. Now, dem no see anything to take campaign again. Dem no fit go street again, go do all this rubbish wey dem dey do. Now, all of them, dem don see say Obi, na him be their threat now. Dem dey lie up and down. Dem dey drag Peter Obi up and down. Dem dey drag Peter Obi up and down. This na after wey e be say the money wey dem bury for ground, dem dey release am. Wey don rotty, dem dey release am. Dem dey release am. Dem dey release am. Now, dollar don fall because say una leaders wey bury dollar for house before, dem don pack everything now go bank. Because say US don give order say if dollar pass, if the dollar wey we see, if e no be 2021 or 2022, make we no use again. Dem don go pack dollar now put for inside bank. If na Peter Obi, na him dem see say e carry money, e bury am for ground. E come bring am come outside to say that man get that kind thing. Dem for don drag am since like I better pass my neighbor generator. Dem for dey drag am up and down. Money wey dem embezzle, wey dem thief, wey dem bury for ground, dem dey find who dem wan share am give, make e for comot for their hand. Una dey hear? I hear now say one talk say e wan carry 40 million go give Edo people, make dem take fight flood. Abeg, una hear say flood dey Benin or Edo? Una don hear any news about flood Edo, for Edo State? Eh? Lagos wey you build, you never even do am finish. You wan go dey show, you wan go dey send 40 million to Edo State. You think say dem come leave Peter Obi come follow you? Oga, no waste your time. Edo no be Lagos. Dem first tell you that day. Now you no know how you take leave Benin go come Lagos. You wan see one make dem disgrace. Oh, because say you wan carry campaign go there, make you wan go use that one buy them. No worry. Even people say, una dey see other state wey be say una go give them money, una go pay them first before them. Una no see anybody pay for Benin. Na only una delegate, una APC delegate. Yes, na una senior, senior men. Na go dey. Make una no go disgrace una say, I know wetin I dey talk, I know my people. If dem don love person, dem don. No go let Benin people, Edo people love you. If dem love you, na war o. Dem no go change mind. So no your think am. Una dey find where una wan chook money wey una thief enter. Abi? Una dey chook, una don dey lie now say flood dey Benin. E dey Edo State. If to say e really dey now, una no go do anything o. Una wan here dey do like say una care, una show concern. Oga, we no need your money. No carry your cost money go there. You dey hear me? Chop your money with your family. You understand me? Una dey understand? Na so e suppose be. Una no come see anything to take campaign. Na una dey drag our incoming president. Na God go judge all of una o. Una no fit do anything o. God don protect. Na God go protect our president for us. Me evil eye no see am in the mighty name of Jesus. Evil eye no go see you o, Peter Obi. Evil eye no go see you. Well, anything wey dem plan evil against you, dem use their head carry am. Dem use their head carry am. Our eye don open. But now, una for don dey sell. Una for don, the Lagos State governor for don dey road dey ask person, "Why you no go school? Why you no in school?" E go dey hard drama by now. By now, una for don dey do many, many things. Peter Obi don open our eye o. Ije me. Our eye don clear. Dirty wey dey our eye before, wey dey cover our eye, e don clear am. Now everybody don wise. Na the corrupt one, I no wan receive sense. Dem go receive sense. Dem go receive sense so that their votes no go waste.